Ayaw na. Baka kailangan i-update. DJ, tara, isip natin to yung DJ, oh. Oh, biniyay. Autopots. Hintayin niya star pool ko Game. Sige. Bobo. Utang ina. Next step na yun. Pero kaya naman natin yun. Pag sync yung star pool tapos patay yun. Utang ina, next step yun. Hindi na babalik yun, boy. Hindi na, maglinis yun. Lock Stick kayo. Na-record mo? Ay, bumalik ba? Bumalik, sige. Hintayin namin star pool mo, Game. Sige. Gagi, nagpa-EPS, oh. Nagtawag. Yan, nabihi ako. Sige, ito, kaya to. Ay, di ka pa rin mapatay. Game. Tang-ina. Bobo. Game. Tapon mo. Game. Boom! Bobo! Record mo. Tang-ina mo. Monkey. 9. Ay, bumalik 8, ulit. Tang-ina. 7, 6, Parang nagdalaglagan ka, paldo 5, kami. Tang-ina mo. 4, 3, 2, 1. Game. Okay. Lamog! Bobo. Tang-inang yan. Ganyan maglaro 9. Nalilibang tayo na ito. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Game. Putak ina, tumakbo. Okay, cool lang. Takbo ka muna, patay ka na. Hindi yan. Cancel yan. Takbo. Wait lang cooldown dragon ko. Game. Napatay ako. Galit eh. Inang nilid sa bubuan ng puta. Game. Slow mo kaya, luko ka. Di ba, boss? Slow na yun. Ayun, si madam. Sabi mo si madam. Ay, patay ako. Kaya city ako. Patay ka na, nakasiti na kami. Ayan na, takbo. Puta. Si madam. Puta, kaya double kill kami. Gago, naglagan po na si Momar pala. Game. Putang inang puro no. Pwede rin. City ka na, madam? Patay na yan. Aray ko. Ang tanga. 9, 8, Pag 7, naglagan ka, tangina 6, set mo. Maging set 5, namin. 4, 3, 2, 1. Game. Dalawang dragon na yan, Aray boy. ko.
Taka na pag nagtigil pa si Madam dyan, puta ka na wallet yan. Again, sakit ng bone yan eh. Ayun, inarbi. Di mo bumalik. Nababalik yun.